Okay, אונז האלט מיר דף ו' עמוד א', גופא אמר רבי אבהו, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנן זכרי' עליו השלום, די מאן די טעלעפאן sponsor רבי שלמה טויבער, לכבוד התורה ולומדיה. גופא האבן מיר געלערנט אויבן, אמר רבי אבהו, שניים שדנו דיני ממונות, צוויי דיינים וואס האבן גע'פסק'נט דיני ממונות א דין תורה פון געלט, לדברי הכל אין דיניהם דין איז יעדער איינער מודה, די הלכה איז נישט קיין פסק, ס'איז נישט קיין final פסק, פארוואס רבי אבהו דינגט זיך אויף שמואל, ער האלט אז א דין תורה מוז זיין א minimal פון דריי, two does not cut the cut, און ממילא איז עס גארנישט ווערט. איתיביה רבי אבא לרבי אבהו האט רבי אבא געפרעגט א קשיא צו רבי אבהו, אונז האבן געלערנט אין א משנה אין בכורות דף כ"ח עמוד ב', דן את הדין, לאמיר לערנען מדייק זיין, א לשון יחיד, דן את הדין, ער האט גע'פסק'נט דיני ממונות, ער האט געמאכט א mistake, וזיכה את החייב, ער האט מזכה געווען דער וואס האט געדארפט זיין חייב, וחייב את הזכאי, ער האט מחייב געווען דער וואס האט געדארפט זיין פטור, אדער ביי דיני טומאה און טהרה האט ער געמאכט א mistake, וטמא את הטהור, ער האט מטמא געווען עפעס וואס איז really טהור, אדער טיהר את הטמא, ער האט מטהר געווען עפעס וואס האט געדארפט זיין טמא, און דורך דעם איז אויסגעקומען ביידע אז ס'זאל זיין א הפסד פאר די בעל הבית. למשל, אויב ער האט געזאגט אויף פירות אז ס'איז טמא, און וועגן דעם האט מען איז מען שוין מער נישט געווען careful מיט דעם מיט טומאה און טהרה, און מ'האט געברענגט א שרץ און nobody stopped it, יעצט איז קלאר געווארן אז really originally איז עס נאך געווען ריין, דורך זיין wrong פסק האט ער געמאכט א הפסד ווייל ער האט מטמא געווען די זאך בחינם. אדער אויב ער האט גע'פסק'נט אויף פירות וואס איז געווען א שאלה טאמער ס'איז טהור אדער נישט, און ער האט גע'פסק'נט אז ס'איז טהור, איז ער געגאנגען און ער האט עס אויסגעמישט מיט אנדערע פרוכט, יעצט איז קלאר געווארן למפרע אז ס'איז געווען טמא, קומט אויס ער האט מטמא געווען אנדערע פירות מיט דעם וואס מ'האט עס אויסגעמישט, איז די הלכה מה שעשו עשו, whatever מ'האט גע'פסק'נט אזוי איז די פסק, now really די לשון שטימט נאר ביי געלט זאכן, ס'הייסט even though די דין איז געווען בטעות ווערט עס נישט בטל, אבער די הלכה, די לשון מה שעשו עשו, שטימט ביי דיני ממונות אז אזוי בלייבט די הלכה, but ווען מ'רעדט וועגן טומאה און טהרה איז נישט שייך צו זאגן מה שעשו עשו, ווייל אויב די פירות איז נאך דא און ס'איז קלאר געווארן ס'איז טמא איז זיכער מ'גייט עס יעצט מטמא זיין, so really דאס רעדט וועגן די דיני ממונות, און ממילא since ער האט קאליע געמאכט ומשלם דארף די דיין באצאלן מביתו out of pocket, פון זיין personal bank account דארף ער באצאלן. נאר די לשון דן את הדין איז משמע ער האט גע'פסק'נט אליינס. מיט דעם אלעם זעהן מיר, די דין איז קיים, נישט אזוי ווי רבי אבהו וואס האט געזאגט אז אפילו צוויי איז נישט גענוג, איז די דין נישט קיין דין, זיכער נישט ביי איינס. זאגט די גמרא הכא במאי עסקינן, דא רעדט מען וועגן דקבלוה עליה, די צוויי בעלי דינים זענען אנגעקומען צו דעם מענטש און זיי האבן געזאגט אונז גיימיר accept ן דיין פסק אפילו ביסט א יחיד, אונז דארפן נישט האבן קיינעם נאך, אונז גיימיר פסק'נען אזוי ווי דו האסט געזאגט. אין מיינע agreements מיט מיינע שותפים האב איך א אלע שרייב איך אלעמאל אריין מיט שעות פארדעם א דיין וואס ער גייט זיין די שליש, מען גייט נישט צו קיין בית דין, מען גייט נישט צו קיין courts, whatever ער זאגט. און איך האב געהאט מיט איינער פון, איך האב געווען עוסק געווען אין עפעס א זאך און איך האב געהאט א דין תורה מיט אים, און אונז האבן אפגעמאכט די deal אז מען גייט גיין צו די דיין די וואך וואס אונז זענען געווען scheduled צו האבן די דין תורה, איז יענער נפטר געווארן פלוצלינג, so sometimes it doesn't work out so well. על כל פנים, זיי האבן אנגענומען אז זיי גייען גיין צו דער דיין יחיד און מ'האט אים און מ'האט גע'פסק'נט פאר זיי בעל כרחם, זיי זענען נישט מסכים, איז די הלכה די דין איז נישט קיין דין, און די זעלבע זאך גייט זיין ביי צוויי, אזוי ווי רבי אבהו האט געזאגט אז צוויי איז נישט קיין הלכה, so דווקא אויב מ'האט מקבל געווען, דאמאלס איז די הלכה א גוטע הלכה, טאמער מ'האט נישט מקבל געווען פארדעם אז מ'גייט accept ן די פסק אפילו אלץ א יחיד, דאמאלס איז די דין נישט קיין גוטע דין. פרעגט די גמרא אי הכי אויב ס'רעדט זיך דא ווען דו זאגסט אז די דין איז יא א דין אפילו ביי א יחיד, ווען מ'האט מקבל געווען פארדעם, אמאי משלם מביתו, if they accepted whatever he's gonna say, לכאורה וואלט ער געדארפט זיין פטור אפילו ער האט געמאכט א mistake, פארוואס דארף ער באצאלן out of pocket? זאגט די גמרא דאמרי ליה וואס זיי קענען אים זאגן, דיינית לן דין תורה, אונז האבן געוואלט דו זאלסט פסק'נען אזוי ווי דין תורה, אויב אזוי האסטו נישט געדארפט, טאמער דו האסט געפטר'ט דער וואס מיט דין תורה וואלט געווען חייב, האסטו נישט געפסק'נט אזוי ווי דין תורה, דארפסטו באצאלן. קומט אויס ס'איז דא דריי מדריגות. די ערשטע מדריגה איז מ'גייט אריין אין בית דין זיי זאלן פסק'נען, דארף מען זיכער האבן דריי דיינים. א רעגולער דין תורה איז דריי דיינים, ווייניגער ווי דעם איז גארנישט. level two, אויב זיי האבן מקבל געווען פון א יחיד whatever you gonna say is gonna fly, even though ער האט געמאכט א mistake איז די הלכה א גוטע הלכה, אפילו ער איז א יחיד, ער האט געמאכט א mistake, זיי האבן מקבל געווען וואס ער זאגט אזוי דארף זיין. דא רעדט מען זיי האבן מקבל געווען ער זאל פסק'נען אזוי ווי דין תורה, דעמאלס אויב האט ער געפסק'נט להלכה איז געוואלדיג, טאמער האט ער געפסק'נט שלא כדין אפילו ער האט געמאכט א mistake, ער איז נישט חי, גייט ער דארפן צאלן out of pocket ווייל למעשה האבן זיי געזאגט כדין תורה. אמר ליה רב ספרא לרבי אבא, דטעה במאי, זאגסטו דער דיין האט געמאכט א mistake, וואס הייסט ער האט זיך טועה געווען? אילימא וועסטו וועלן זאגן דטעה בדבר משנה, ער האט געמאכט א mistake opposite פון א אפענע משנה מפורשת, אדער היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט opposite פון א אפענע סעיף אין שלחן ערוך, ס'קען נישט זיין, והאמר רב ששת אמר רב אמי אדער אמר רב אסי, טעה בדבר משנה אויב ער האט זיך טועה געווען מיט א אפענע הלכה אדער א אפענע משנה חוזר, דער דין איז בטל, היות ער האט זיך טועה געווען אין א אפענע הלכה איז זיין דין נישט קיין דין, אויב אזוי דארף ער נישט באצאלן ווייל דער וואס האט באקומען די געלט גייט עס דארפן צוריק געבן, we're gonna start the דין תורה from fresh. אלא נאר וואס דען דטעה בשיקול הדעת, ער האט זיך טועה געווען אין שיקול הדעת, וואס מיינט שיקול הדעת? זאגט די גמרא היכי דמי בשיקול הדעת, אמר רב פפא, כגון תרי תנאי תרי אמוראי דפליגי אהדדי, ס'דא א מחלוקת צווישן צוויי תנאים אין א משנה, אדער צוויי אמוראים אין די גמרא, ולא איתמר הלכתא לא כמר ולא כמר, ס'שטייט נישט בפירוש ווי וועמען מען פסק'נט, ווי וועלכע תנא אדער ווי וועלכע אמורא. אבער וסגיון דעלמא אליבא דחד מינייהו, די מעשה די הילוך העולם די וועג וויאזוי מען פירט זיך די רבנים האבן אנגענומען אזוי ווי איינער פון די דיינים און מען פסק'נט אזוי ווי אים. ואזיל איהו איז דער דיין צו וועמען ס'האבן יעצט געפרעגט די שאלה געגאנגען, ועביד כאידך אזוי ווי די אנדערע דיין אזוי ווי די אנדערע תנא די אנדערע אמורא וואס קיינער פסק'נט נישט אזוי ווי אים, היינו בשיקול הדעת, דאס מיינט א טעות אין שיקול הדעת. היות די טעות איז נישט מפרש, so whatever ער האט געטון, איז די דין נישט בטל, דער בעל דין וואס האט זוכה געווען בלייבט מיט די געלט ווייל מ'האט למעשה גע'פסק'נט אזוי ווי אים, אבער דער דיין דארף געבן די געלט פאר וועם ער האט שאדן געמאכט, ווייל ער איז געגאנגען against די שיקול הדעת, against די סוגיא אין די עלמא, ער האט גע'פסק'נט נישט ריכטיג ממילא דארף ער צאלן out of pocket. קומט אויס, טאמער איז דא א מחלוקת צווישן די בית שמאי און די בית הלל, ער האט גע'פסק'נט אזוי ווי די בית שמאי, אפילו ס'שטייט נישט מפרש אז מ'פסק'נט אזוי ווי די בית הלל, אדער טאמער ס'דא א מחלוקת צווישן אביי און רבא, היות ס'איז קלאר אונז פסק'נען אונז ווייסן אז מ'פסק'נט אזוי ווי די בית הלל און מ'פסק'נט אזוי ווי רבא, איז כאילו ער האט זיך טועה געווען בדבר משנה, און זיכער די דין גייט זיין בטל און ס'גייט צוריק גיין, און די דיין דארף גארנישט באצאלן ווייל everything איז null and void, מ'הייבט אן פון פריש. נאר לאמיר זאגן ס'דא א מחלוקת צווישן די ט"ז און די מגן אברהם. ס'איז נישט אזוי קלאר אין די פוסקים ווי וועמען מ'פסק'נט, און רוב פוסקים פסק'נען אזוי ווי איינער פון זיי. און ער דער דיין האט געפסק'נט אזוי ווי דער צווייטער צד, די not so popular צד לגבי די הלכה. דעמאלטס קענסטו אים נישט רופן א טועה בדבר משנה. און ממילא, די פסק גייט זיין אזוי ווי ער האט געפסק'נט, מה שעשו עשו, אבער דער דיין גייט דארפן צאלן out of pocket ווייל למעשה רוב פוסקים פסק'נען נישט אזוי ווי אים. ס'דא א פתחי תשובה, גאר א אינטערסאנטע פתחי תשובה אין יורה דעה סימן צדיק ט', מ'רעדט דארטן וועגן הלכות תערובות, דער ט"ז פסק'נט אז איינער וואס זאגט אז ס'איז מותר, א דיין וואס האט געמאכט א mistake, ער האט געפסק'נט א הלכה, היות ער איז א official דיין איז ער considered א שוגג. און דער פתחי תשובה ברענגט בשם דער תשובת צמח צדק, אז א מענטש וואס איז מסופק אין א פסק, און ער פרעגט פון לומדים, דאס הייסט כולל אינגעלייט, אדער עפעס א תלמיד חכם, ער פרעגט פון okay, תלמידי חכמים וואס זיצן לערנען א גאנצן טאג, אבער זיי האבן גע'פסק'נט wrong, הייסט עס נישט קיין שוגג, נאר ס'הייסט א מזיד. ווייל דווקא אויב ער פרעגט פון, ער שרייבט די לשון, מבעלי הוראה המפורסמים, דעמאלס איז ער considered א שוגג. און ממילא גייט אויס אויב איינער האט א שאלה, א הארבע שאלה, איז בעסער ער זאל גיין צו א דיין, ווייל דעמאלס אפילו אויב ער געמאכט א mistake גייט די דין זיין א גוטע הלכה, גייט די דין גייט האבן א דין אזוי ווי א שוגג. מה שאין כן אויב מ'וועט פרעגן סתם פון א תלמיד חכם, איז אויף די אייגענע פלייצע צו זיין, he's still fully responsible, ער גייט הייסן א מזיד, so be careful who you ask your שאלות. זאגט די גמרא לימא כתנאי, צו זאל מען זאגן די מחלוקת צווישן שמואל און רבי אבהו איז א מחלוקת פון תנאים. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, בציעה, בציעה איז נאך א לשון פון פשרה, so טייל זאגן אז די שורש פון די ווארט איז אזוי ווי בציעת הפת, מען צוברעכט א ברויט אין צו צוויי, איינער באקומט די חלק און איינער באקומט די חלק, די זעלבע זאך איז פשרה, מען נעמט אביסעלע פון דעם, דער האט נישט באקומען וואס ער האט געוואלט, דער האט נישט באקומען וואס ער האט געוואלט, יעדער איינער באקומט אביסל. אנדערע זאגן אז די ווארט פשרה קומט פון מים פושרין, לוילעך וואסער, נישט הייס נישט קאלט, עפעס in between. so based אויף דעם גייט, איז דא מפרשים וואס זאגן אז די ווארט בציעה איז פון די לשון בצע, פון גזל, פון גזל'ן, ווייל ער נעמט אוועק, ס'איז אלעמאל דא איינער וואס מ'האט אוועקגענומען צופיל, און ס'איז דא אלעמאל דא איינער וואס האט באקומען אביסל צופיל, so ממה נפשך האט איינער פארלוירן געלט, זאגט די רמ"א, יד רמ"א, אז דאס איז א חלק פון somewhat similar צו גזל. על כל פנים, לערנט מען די ברייתא אז בציעה, א פשרה, וויפיל דיינים דארפן מאכן אין די פשרה? בשלושה דארף זיין at least דריי דברי ר' מאיר. וחכמים אומרים די חכמים זאגן ווען מען רעדט וועגן א פשרה איז ביחיד אפילו איינס אויך גענוג. so סברוה די בני ישיבה האבן געמיינט אז לכולי עלמא מקשינן פשרה לדין. סיי ר' מאיר סיי די חכמים גלייכן צו די דין פון פשרה צו די full fledged דין און וואס מען גלייכט צו איינס צום צווייטן די הלכה גייט זיין די זעלבע ביי ביידע. מאי לאו, והא קא מיפלגי צו מיינסטו דען נישט אז דאס איז די מחלוקת צווישן ר' מאיר און די חכמים? דמר סבר ר' מאיר האלט דין בשלושה, א גמר דין מוז זיין דווקא מיט דריי, נישט ווייניגער פון דריי אזוי ווי רבי אבהו האט גע'פסק'נט, ממילא א פשרה דארף אויך זיין דווקא מיט דריי, און מר סבר די חכמים האלטן דין, אפילו official דין איז בשניים, איז גענוג אפילו מיט צוויי אזוי ווי שמואל האט געזאגט, און ממילא אפילו א דיין יחידי איז אויך זיין הלכה א גוטע הלכה, אויב אזוי א פשרה איז אויך גוט מיט א יחיד, קומט אויס די מחלוקת פון שמואל און רבי אבהו איז really א מחלוקת פון תנאים. זאגט די גמרא לא, דכולי עלמא יעדע איינער סיי ר' מאיר סיי די חכמים האלטן דין בשלושה, א רעגולער דין תורה מוז זיין דריי אזוי ווי רבי אבהו האט געזאגט, און טאמער ס'איז ווייניגער ווי דריי איז די דין cancelled. והכא בהא קמיפלגי, ביי פשרה איז די מחלוקת, דמר סבר מקשינן פשרה לדין, ר' מאיר האלט מ'גלייכט צו פשרה צו דין, ממילא ביי פשרה פעלט אויך אויס דווקא דריי, און מר סבר די חכמים האלטן לא מקשינן פשרה לדין, א פשרה איז גענוג איינער אליינס even though דין דארף זיין מיט דריי, אבער פשרה קען זיין איינער אליינס. קומט אויס ס'דא דריי הלכות ביי פשרה. ר' מאיר האלט ביי פשרה דארף מען נאך אלץ האבן דריי, די חכמים האלטן פשרה איז גענוג איינס, און נעכטן האט מען געלערנט שיטת ר' שמעון בן גמליאל אז א דין איז בשלושה, פשרה דארף זיין at least צוויי. זאגט די גמרא לימא תלתא תנאי בפשרה. צו גייען מיר זאגן אז די דריי שיטות פון תנאים וואס אונז האבן יעצט דערמאנט איז א מחלוקת לגבי די דין פון פשרה און ס'איז דא א three way מחלוקת, דמר סבר בשלושה ר' מאיר האלט ס'דארף זיין דריי, און מר סבר בשניים ר' שמעון בן גמליאל פון נעכטן האלט ס'גענוג צוויי, און מר סבר ביחיד די חכמים האלטן אז ס'גענוג אפילו איינס. אמר רב אחא בריה דרב איקא ואיתימא רב יימר בר שלמיא, ס'קען זיין אז really איז נאר דא צוויי שיטות. מאן דאמר תרי, דער וואס האלט אז א פשרה איז גענוג צוויי, דאס הייסט רבי שמעון בן גמליאל, אפילו חד נמי האלט אפילו איינס איז אויך גענוג ביי א פשרה. א פשרה איז גענוג איינס און it's א full fledged authority צו מאכן א פשרה. פארוואס? ווייל מ'האלט אזוי ווי די חכמים וואס דינגען זיך אויף ר' מאיר. והאי דקאמר תרי, די reason פארוואס ער כאפט אן רבי שמעון בן גמליאל א לשון פון צוויי, כי היכי דליהוי עליה סהדא, אזוי האט ער עדים right away, די צוויי דיינים קענען זאגן אונז האבן אזוי גע'פסק'נט. טאמער ס'זאל זיין א שאלה ווי אזוי די פסק דין איז געווען, האסטו צוויי מענטשן וואס וואס גייען זאגן וואס איז געווען, און ווייסט ביי א דין עדות פון געלט מוז זיין at least צוויי, so ממילא איז for your benefit זאל זיין דארטן צוויי דיינים אזוי וועסטו האבן צוויי עדים. אמר רב אשי, שמע מינה, מ'זעט פון די ברייתא, פון די מחלוקת ר' מאיר און די חכמים, אז פשרה אינה צריכה קנין. כדי די פשרה should take into effect, דארף מען נישט מאכן א actual קנין, נאר היות they agreed to די פשרה אפילו אן קיין קנין, קען קיינער נישט ארויסבעקן. כ'וועל דיר ברענגען א ראיה פון דעם פון ר' מאיר'ס ווערטער. ר' מאיר האלט אז א פשרה דארף האבן דריי דיינים. יעצט דאי סלקא דעתך צריכה קנין, אויב דו גייסט זאגן אז לויט ר' מאיר פעלט אויס ביי פשרה קנין, למאן דאמר צריכה תלתא, לויט ר' מאיר וואס האלט ס'דארף זיין דריי דיינים, למה לי, פארוואס דארף איך האבן דריי דיינים ביי א פשרה? תיזכי בתרי, ס'וואלט געווען גענוג צוויי, וליקני מיניה מ'זאל קענען מאכן א קנין. איינמאל מ'האט געמאכט א קנין, דארף איך נישט האבן קיין דריי דיינים, איז צוויי גענוג. once there איז א קנין ווער דארף א בית דין? ס'איז נישט ווייניגער ווי any אנדערע מתנה וואס די הלכה איז די מתנה איז א full fledged מתנה, מען דארף נישט קיין בית דין ביי א מתנה, א פשרה איז similar צו א מתנה, מען האט מסכים געווען, מען האט עס אוועק געגעבן, to the best you want עדים צו מאכן זיכער ס'וועט אזוי בלייבן, אלא מאי זעהן מיר פון דא לכאורה אז פשרה דארף נישט האבן קיין קנין, ס'איז נישט חל מכח בית דין, און ממילא דארף מען האבן דריי כדי ס'זאל זיין די כח בית דין זאל שטארקער מאכן די פשרה קיינער זאל נישט קענען ארויסבעקן. זאגט אבער די גמרא והלכתא ס'איז טאקע א שיינע סברה, אבער להלכה למעשה פשרה צריכה קנין, נישט אזוי ווי רב אשי מ'דארף יא האבן א קנין. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, כשם שהדין בשלושה, איינס א גייט ווייטער, די הלכה איז אזוי ווי אזוי ווי נישט אזוי ווי רב אשי אז א פשרה דארף האבן א קנין. now אפילו אויב די פשרה איז געווארן געמאכט דורך דריי דיינים פעלט אויך אויס א קנין. so לויט די מסקנא אז א פשרה דארף האבן א קנין, פרעגן די מפרשים, פארוואס באמת האט ר' מאיר געזאגט מען דארף האבן דריי דיינים? היות מען מאכט א קנין און די קנין איז מן הדין, וואלט די דין געדארפט ארבעטן פשרה אפילו ביי צוויי אדער אפילו ביי א יחיד. אויב מען מאכט א קנין פארוואס פעלט אויס דריי בכלל? זאגט תוספות, לויט ר' מאיר טאמער ס'וואלט נאר געווען דארטן צוויי דיינים it would be considered א קנין בטעות, ווייל ביי צוויי זיי קענען נישט אזוי גוט הלכות פון פשרה, און ממילא קען זיין זיי גייען רעקאמענדן די wrong זאך און ס'גייט זיין considered א פשרה בטעות, א קנין בטעות, ממילא גייט מען קענען ארויסבעקן. דווקא ביי דריי הייסט עס א official פשרה מ'קען שוין מער נישט ארויסבעקן. א פשרה בטעות וואלט געווען, א קנין בטעות וואלט געווען, שטעל דיך פאר איינער גייט אריין אין א store און ער נעמט ער זאגט איך דארף האבן א hat size 58, ער קויפט א הוט, ער קומט אהיים מיט די box, א פארמאכטע sealed box, ער מאכט אויף די, און ער מאכט א קנין אויף די box אין די store, ער קומט אהיים זעהט עס דארט דא אפאר שיך, זאגט די store owner האסט געמאכט א קנין, you took the box האסט געמאכט א קנין, ס'איז זיכער ס'איז א קנין מיט טעות און ס'איז גארנישט ווערט, די זעלבע זאך דא, אויב מען האלט אז צוויי מאכן א פשרה און ס'איז נישט קיין קנין, איז די קנין בטל, ס'איז בטעות און די פשרה האט נישט קיין שום תוקף, מען קען אנהייבן פון פריש. תנו רבנן, מ'האט געלערנט אין א ברייתא, כשם שהדין בשלושה, אזוי ווי א דין די רעגל אין תורה דארף זיין דריי דיינים, כך פציעה בשלושה, אזוי אויך א פשרה פסק'נט די ברייתא אזוי ווי ר' מאיר, דארף דווקא זיין מיט דריי רבנים. ו' עמוד ב', עס פירט אויס די ברייתא, נגמר הדין, מען האט שוין געפסק'נט הלכה למעשה, מען האט געזאגט ראובן איז חייב, שמעון איז פטור, אי אתה רשאי לפצוע, קענסטו שוין מער נישט מאכן קיין פשרות, once מען האט שוין געפסק'נט, די case איז closed, it's over. גייט די גמרא יעצט ברענגען א גאנצע bunch פון ברייתות וואס זענען מרומז אין דיע ווערטער, סר מש פנקש, סימן. רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי אומר, אסור לבצוע, מען קען נישט מאכן קיין פשרה איינמאל מען קומט אריין אין בית דין, אפילו מען האט נאכנישט געהערט די טענות, נאר זיי קומען אריין, זיי check ן אריין אין בית דין, זיי ווילן קומען צו א דין תורה, איז נישטא קיין פשרות מער. so די פריערדיגע שיטה איז געווען, די תנא קמא פון די ברייתא איז געווען, אז ווען מען האט געענדיגט אין דין תורה, רבי אליעזר בן בנו של רבי יוסי הגלילי אומר זאגט, רבי אליעזר בנו של רבי יוסי הגלילי זאגט, אז איינמאל מען איז אריינגעקומען אין בית דין, מען האט נאך גארנישט געהערט קיין טענות, זיי זענען גרייט צו קומען אין בית דין, that's it, די case איז closed, פשרות איז off די table. וכל הבוצע, און anybody א דיין וואס מאכט יא א פשרה נאך זיי זענען אריין אין בית דין, הרי זה חוטא הייסט א חוטא, וכל המברך את הבוצע, און דער וואס זאגט אה דער דיין איז א גוטער דיין ער מאכט פשרות, הרי זה מנאץ, רעגט ער אויף די אייבערשטער, ועל זה נאמר אויף דעם איז געזאגט געווארן ובוצע ברך נאץ השם, דער וואס בענטשט דער וואס מאכט פשרות רעגט אויף די אייבערשטער, נאר וואס דען, at that point אלא יקוב הדין את ההר, מען זאל גיין נאך די דין, מאך נישט קיין פשרות, no settlements, whatever די דין תורה איז, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, כי המשפט לאלקים הוא, די הלכה איז ביי די אייבערשטער, דאס וויל די אייבערשטער, וכן היה משה אומר, וכן משה היה אומר, יקוב הדין את ההר, זעהן מיר משה רבינו וואס האט געזאגט די פסוק כי המשפט לאלקים הוא, ס'איז די אנהייב פון די פסוק, גראדע די מהרש"ל change ט אביסל די גירסא, ער זאגט אלא יקוב הדין את ההר, וכן משה היה אומר יקוב הדין את ההר, שנאמר כי המשפט לאלקים הוא, ממילא אזוי דארף מען טון, מען פסק'נט הלכות. אבל אהרן, די גרויסע אהרן הכהן, די גרויסע רודף שלום, אוהב שלום ורודף שלום, ומשים שלום בין אדם לחבירו, ער געבט צו א מחלוקת איז ער צוגעגאנגען און ער האט גע try ט, געטון וואס ער האט געקענט אז צו מאכן שלום פאר מען איז געקומען צו דין תורה, ער האט געמאכט די settlements פאר מען האט נישט געדארפט גיין צום בית דין, אזוי האט ער avoided די אלע issues, so די איסור איז again צו מאכן די פשרה איז נאר ווען מען איז שוין געקומען אין בית דין, אבער אהרן האט געמאכט די פשרה פאר מען איז געקומען אין בית דין, אויב אזוי דאס איז נישט קיין איסור. ס'דא אנדערע וואס זאגן די איסור איז נאר אויף די דיינים, אהרן וואס האט נישט באדינט כלל ישראל אלס א דיין איז האט נישט געמעגט מאכן פשרות, ער קען מאכן פשרות ווי לאנג ער וויל, די דיין האט א פראבלעם, משה רבינו האט געהאט א פראבלעם, קומט אויס משה רבינו איז געווען די דיין און אהרן הכהן איז געווען די רבי, די רבי וואס האט עוסק געווען אין שלום בית, מאכן שלום בין איש לחבירו, מילא האט ער יא געקענט מאכן פשרות אפילו מען האט שוין אנגעהויבן. שנאמר אזוי שטייט אין פסוק אויף אהרן הכהן, תורת אמת היתה בפי, ועוולה לא נמצא בשפתיו, בשלום ובמישר הלך איתי ער געגאנגען מיט מיר בשלום מיט גלייכקייט ורבים השיב מעון ער האט צוריק געברענגט אסאך מענטשן פון טון עבירות. דער פסוק איז געזאגט געווארן אויף אהרן, דער פסוק זאגט ווייטער כי שפתי כהן ישמרו דעת זאגט רש"י, זעה מיר אז מען רעדט וועגן אהרן. נאר די חלק פון די סוף פון די פסוק ורבים השיב מעון איז א רמז אויף פשרה, ווייל בדין תורה אמאל גייט דער דיין מחייב זיין דער וואס איז זכאי, און אמאל גייט ער מזכה זיין דער וואס איז חייב, קומט אויס ס'איז שייך א עוון ביי א דין תורה. ער האט גע'פסק'נט נישט ריכטיג. מה שאין כן ביי א פשרה ווען ביידע agree ען איז נישטא קיין עוון, ס'איז נישטא קיין עוולה, נישט פאר די בעל דין נישט פאר די דיין, זאגט די מהרש"ל, דאס איז די בעסטע ועוולה לא נמצא בשפתיו בשלום ובמישר הלך איתי, ורבים השיב מעון גייט ארויף אויף אהרן הכהן. רבי אליעזר האט געדרשנט דער פסוק ובוצע ברך נאץ השם אויף א צווייטע אופן. רבי אליעזר אומר, רבי אליעזר זאגט, הרי שגזל סאה של חיטים, איינער האט גע'גנב'עט א certain measurement פון חיטים, וטחנה, ער האט עס צומאלן, ואפאה, ער האט עס געבאקן, והפריש ממנה חלה, און ער האט אפגעשיידט חלה, און ער וויל מאכן א ברכה. but כיצד מברך, איז דען ריכטיג אז אזא מענטש זאל מאכן א ברכה? This is not right. אין זה מברך, ער לויבט נישט די אייבערשטער, אלא מנאץ, ער רעגט אויף די אייבערשטער, ווייל ס'איז א מצוה הבאה בעבירה, די אייבערשטער האט פיינט א מצוה הבאה בעבירה, ס'איז נישט considered א מצוה בכלל, ועל זה נאמר, אויף דעם איז געזאגט געווארן ובוצע ברך דער וואס גנב'עט און מאכט א ברכה, ניאץ השם, רעגט אויף דער אייבערשטער מיט דעם. so איך האב געהאט א customer, געווען busy מיט אים פארקויפן א decent size policy, אלץ איז געפארן, און suddenly everything came to a short stop. ס'איז נישט געווען צו וועם צו רעדן, וואכן לאנג האט זיך עס געצויגן, איך בין געווען זייער shocked ווייל it looked like so positive, איך האב שוין געציילט די געלט, איך האב שוין געוואלט טון מצוות מיט די געלט, פארשידענע גרינצייגן, אבער על כל פנים everything came to a stop. ביז כ'בין קלוס נתברר געווארן, דער מענטש איז א decent size נגיד, איינער פון זיינע נענסטע חברים האט געבארגט פון אים א מיליאן דאלער, ער איז געגאנגען, ער האט עס געגעבן פאר א ישיבה אין א שטאט, ער האט געקויפט די נאמען פון א בילדינג על שמו מיט ריזיגע אותיות אויף די main entrance, ס'איז געווען א גאנצע parade, אלע רבנים, ראשי ישיבות פון שטאט זענען געקומען פאר די חנוכת הבית, ער געזעצן דארטן אויבן אן, מ'האט אים מספיד געווען לעבעדיגערהייט, ס'איז אנגעקומען די זמן הפירעון, זאגט ער, האט ער נישט געענטפערט קיין, ער האט נישט אפילו געזאגט אין לי, פשוט ער האט נישט געענטפערט די טעלעפאנס. so איך בין געזעצן ביי די customer בשעת ער האט גערעדט מיט די ראש ישיבה פון די ישיבה, איך ווייס נישט וואס זיין טענה איז געווען צו די ראש ישיבה, די ראש ישיבה איז זיכער נישט שולדיג ווייל היות מלווה להוצאה ניתנה, ער האט, ווען מען בארגט געלט מעגסטו טון מיט דעם וואס דו ווילסט, ווען ער קויפט א bottle מילך אין די גראסערי קענסטו נישט האבן קיין טענות צו די grocery store וואס האט גענומען די געלט. קען זיין על כל פנים דער נגיד האט געוואלט די נאמען פון די בנין אויף זיין נאמען אדער על כל פנים א tax receipt, but אין זה מברך אלא מנאץ, יענער האט זיכער נישט געטון קיין מצוה מיט געבן די געלט פאר די בילדינג, ס'איז א הארבע הארבע זאך. אין הלכות ד' מינים אין סימן תרמ"ט. זעט מען אז אפילו פאר פארשידענע זאכן, ווען מען גזל'ט א לולב אדער א אתרוג איז דא וועגן וויאזוי מען קען אויסארבעטן מען זאל מקיים זיין די מצוה, די עצם מצוה קענסטו אפשר מקיים זיין, אבער צו מאכן א ברכה איז גאר הארב, אזוי ווי מען זעט דא אין די גמרא, בוצע ברך נאץ השם, א גזלן וואס מאכט א ברכה רעגט אויף די אייבערשטער, דערמאנען די אייבערשטער'ס נאמען אויף א זאך וואס האט אפילו א שמץ פון גזילה איז זיכער זיכער אסור אזוי ווי מען זעט דא. ר' מאיר אומר, ער דרשנ'ט די פסוק אויף א אנדערע וועג. ר' מאיר אומר, א רגע, I'm sorry. ר' מאיר אומר, ר' מאיר זאגט לא נאמר בוצע אלא כנגד יהודה, די ווארט בוצע איז referring to יהודה, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ביי מכירת יוסף, האט ער געזאגט ויאמר יהודה אל אחיו, יהודה האט געזאגט צו זיינע ברידערס, מה בצע כי נהרג את אחינו, וואס גייט מען פארדינען, אבער ער האט גענוצט די לשון בצע, similar צו בוצע, אז מען גייט הרג'נען יוסף. פירט אויס די ברייתא, וכל המברך את יהודה דער וואס לויבט אויס יהודה ווייל למעשה ער האט געראטעוועט יוסף, הרי זה מנאץ, רעגט ער אויף די אייבערשטער, ועל זה נאמר אויף דער פסוק איז געזאגט געווארן, בוצע ברך דער וואס לויבט דער בוצע דער יהודה, נאץ השם, ווייל even though יהודה האט למעשה געראטעוועט יוסף האט אים ארויסגענומען פון די בור, לויב אים נישט אזויפיל, ווייל איינמאל יהודה האט געזען אז מען הערט אים אויס, האט ער געדארפט זאגן לאמיר אים צוריק געבן צום טאטן, טאמער נישט מען זאל אים פארקויפן פאר די ישמעאלים, אויב מען הערט אים אויס, you should have taken it to the next level און אים ראטעווען אינגאנצן. רבי יהושע בן קרחה אומר, נישט נאר ס'נישטא קיין איסור ביי א פשרה, actually פונקט פארקערט, מצוה לבצוע, ס'איז א מצוה צו מאכן א פשרה צווישן צוויי אידישע קינדער, לויט רבי יהושע בן קרחה איז אויך דא א מצוה צו מאכן א פשרה, אבער דווקא קודם די גמר הדין, איינמאל מ'האט שוין ס'דא א גמר הדין טאר מען נישט מאכן קיין פשרה, אבער ווי זעסטו אז די עצם פשרה איז א מצוה, שנאמר שטייט אין פסוק, אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם, ווייל לכאורה איז דאס א סתירה, שטייט אמת און שלום, שטייט משפט און שלום, משפט און שלום איז א oxymoron, ס'איז צוויי פארקערטע זאכן, ווייל אויב במקום שיש משפט, א פלאץ ווי עס איז דא משפט, אין שלום, טאמער פסק'נט מען אזוי ווי די דין, איינער איז חייב, דער צווייטער איז פטור, גייט איז נישטא קיין שלום, איינער גייט זיין נישט צופרידן, ובמקום שיש שלום, טאמער ס'איז דא א פשרה, אין משפט, איז נישטא קיין דין, ס'איז נישט ריכטיג. אלא איזהו משפט שיש בו שלום, וויאזוי איז שייך ס'זאל יא זיין משפט און אויכעט שלום? הוה אמינא וואלט איך געזאגט זה בצוע דאס איז א פשרה וואס ס'דא אביסעלע משפט, מ'באצאלט פאר יעדע, דער מענטש וואס דארף באקומען באקומט א חלק כאטשיג, ס'איז אויך דא די שלום ער באקומט נישט אלעס, און היות מ'האט מוותר געווען, מסכים געווען פאר א פשרה איז למעשה דא שלום. היות ס'איז דא א מצוה פון פשרה, די פסוק זאגט ומשפט שלום שפטו בשעריכם, וכן בדוד הוא אומר שטייט אויך אזא לשון אין שמואל, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, און דא איז לכאורה אויך שווער די זעלבע קשיא, איז דען שייך משפט און אויך צדקה ביי די זעלבע זאך? ס'זענען דאך צוויי פארקערטע זאכן, והלא כל מקום שיש משפט אין צדקה, וצדקה טאמער ס'איז דא צדקה אין משפט, וויאזוי קען זיין ביידע זאכן? אויב מ'טוט א דין תורה אזוי ווי די הלכה איז איז נישטא קיין צדקה, און אויב א מענטש איז מוותר איז נישטא קיין משפט, אלא איזהו משפט שיש בו צדקה, הווי אומר זה בצוע, מען מאכט א פשרה, און דער נתבע באקומט נישט אלעס וואס ער האט געוואלט, ער איז מוותר אביסל, ממילא איז דא סיי צדקה און סיי משפט. זאגט די גמרא ביז אהער, אתאן לתנא קמא. ביז יעצט האט מען האט מען גערעדט וועגן די תנא קמא, פון דא און ווייטער איז נישט קיין המשך ניין, I'm sorry, again, אתאן לתנא קמא, יעצט גייען מיר אנהייבן מיט די תנא קמא, ביז אהער האט מען גערעדט וועגן רבי יהושע בן קרחה, פון דא און ווייטער גייט מען רעדן וועגן די תנא קמא, רבי אליעזר דער זון פון רבי יוסי הגלילי, ער האט געזאגט אז מען טאר נישט מאכן קיין פשרות, ממילא דרשנ'ט ער דער פסוק פון ויהי דוד עושה משפט וצדקה אויף א צווייטע אופן, נישט אויף פשרה. וואס דען, ווען דוד איז געגאנגען דן את הדין ער האט גע'פסק'נט הלכות, וזיכה את הזכאי וחייב את החייב, און וראה און ער האט געזען אז ביי די הלכה ביי די דין תורה שנתחייב עני בממון די ארעמאן האט קוים אויף ברויט און ער דארף יעצט באצאלן די גביה ושילם לו ער האט אליינס געצאלט מתוך ביתו פון זיין אייגענע טאש אז די עני זאל נישט דארפן באצאלן זה משפט וצדקה ס'איז דא א משפט די גביה איז גערעכט אויך צדקה ווייל די דיין האט געצאלט פאר די ארעמאן משפט לזה וצדקה לזה משפט לזה דער וואס האט געוואנען די הלכה ער האט געהאט א clear cut פסק שהחזיר לו ממון ער האט צוריק באקומען זיין געלט וצדקה לזה, דער ארעמאן ששילם לו מתוך ביתו, ער האט באצאלט out of pocket, וכן בדוד הוא אומר, ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו, משפט לזה שהחזיר לו את ממונו, וצדקה לזה ששילם לו מתוך ביתו. ווייטער אין די ברייתא, דרש'נט רבי די פסוק ויהי דוד עושה משפט וצדקה לכל עמו אויף א צווייטע אופן. און די גמרא איז מקדים א הסבר צו רבי'ס ווערטער פארוואס דרש'נט ער נישט די פסוק אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז אהער אז דוד האט באצאלט די חוב פאר די עני פון די אייגענע טאש ווען ער האט פארלוירן אין דין תורה. so רבי האט נישט אזוי געוואלט לערנען ווייל קשיא ליה לרבי, רבי האט געפרעגט א קשיא, האי לכל עמו? דו זאגסט אז ער האט געטון משפט וצדקה לכל עמו? really? לעניים מיבעי ליה, דוד האט סך הכל געהאלפן די ארעמאן וואס האט פארלוירן די הלכה, די פסק, פאר אים האט ער צוגעצאלט, אויב אזוי איז עס צדקה, משפט וצדקה פאר עניים, נישט לכל עמו, נישט פאר גאנץ כלל ישראל. אלא נאר וואס דען, רבי אומר, רבי זאגט, אף על פי שלא שילם מתוך ביתו, even though דוד האט נישט באצאלט פאר די ארעמאן פון טאש ארויס. מיט דעם אלעם זה משפט וצדקה טוט ער נאך אלץ סיי משפט און סיי צדקה. משפט לזה וצדקה לזה. משפט לזה ווייל ער האט געוואנען די דין תורה, שהחזיר לו ממונו ער האט צוריק באקומען זיין געלט, וצדקה לזה ער איז מחיוב געווארן אין די דין און דורך דעם וואס ער האט פארלוירן די הלכה, שהוציא גזילה מתחת ידו, ס'איז א צדקה, it's for his benefit, למעשה האט ער דיין געטון א טובה מיט דעם וואס ער האט משיב גזילה געווען פאר אים, ער האט אים מזכה געווען ער זאל נישט דארפן נאכאמאל מגולגל ווערן און האבן פראבלעמען, מיט דעם he's covered, he's done. רבי יצחק זילבערשטיין ברענגט אזא מעשה, איינער געהאט עפעס א fender bender מיט א חבר, און דער חבר בעט אים טו מיר א טובה, מאך נישט קיין police report, איך וויל נישט די אינשורענס זאל ארויפגיין, לאמיר צוזאמען גיין צו א body shop און I'll pay out of pocket. פיין, זענען זיי געגאנגען, דער body shop owner קוקט אן די קאר, באטראכט עס פון קאפ ביז פיס, און ער זאגט אים ס'וועט קאסטן 3000 דאלער. און דער דער וואס האט געקראכט זאגט, אה, really, I'm shocked, איך האב נישט געפלאנט דאס צו צאלן, טו מיר א טובה, מאך די חשבון נאכאמאל. און ער קומט צוריק, יא, דאס איז די חשבון 3000 דאלער. ערב ראש השנה קומט אן דער קראכער קומט אן צו די געקראכטע, צו די victim, און ער צאלט אים די 3000 דאלער. but ס'איז געווען זייער obvious, ער האט עס נישט געגעבן בלב שלם, ס'האט אים געבאדערט, ער האט געפילט אז ער צאלט איבער, but וואס זאל ער טון, א ווארט איז א ווארט, זיי האבן זיך אונטערגענומען ער זאל גיין טון וואס דער body shop זאגט, האט ער געצאלט די 3000 דאלער. יענע נאכט, ראש השנה ביינאכט, זעט דער וואס האט באקומען די געלט זיין טאטע אין חלום, ער קומט נענטער און נענטער און ער זאגט אים, דו האסט אונטער דיין רשות האסטו 1000 דאלער וואס באלאנגט נישט פאר דיר. והנה חלום, ער שטייט אויף אינדערפרי, ותפעם רוחו, זיין הארץ קלאפט אים, ער האט געמאכט א חשבון פון וועמען קען איך האבן 1000 דאלער, וואס קען זיין שייך, פון וועם קען איך האבן 1000 דאלער, ביז ער האט זיך דערמאנט אז מסתמא it's referring צו די 3000 דאלער וואס ער האט באקומען ערב יום טוב, און מסתמא האט ער באקומען 1000 מער וויפיל ס'דארף באמת קאסטן. איז ער ארומגעגאנגען צו די תלמידי חכמים אין בית מדרש און ער פרעגט זיי וואס ער זאל טון וועגן די חלום, האבן זיי געזאגט די גמרא זאגט אז דברי חלומות לא מעלין ולא מורידין, מען זעט עס אין די גמרא דא אין סנהדרין דף ל' עמוד א', מען וועט זען אם ירצה השם, און ממילא ביסט נישט מחיוב גארנישט צו טון. ביז איינער האט אים געזאגט ס'דא א מהרש"א אין מסכת ברכות דף י"ח עמוד ב', שטייט דארטן אז די חלומות פון ראש השנה ביינאכט, היות ס'איז א זמן דין, דארף מען זיך יא רעכענען מיט דעם, ס'איז מער אמת be careful. איז ער געגאנגען פרעגן רב זילבערשטיין וואס צו טון. האט ער אים געזאגט אז היות למעשה דער מהרש"א ווערט נישט געברענגט אין להלכה אין שלחן ערוך איז מן הדין איז ער זיכער נישט מחיוב, אבער אויב דו גייסט וועלן מקיים זיין דער פסק גייסטו יא גיין לפנים משורת הדין, קיין חסיד שוטה עסטו אויך נישט זיין, in other words, it's highly recommended but מ'קען דיך נישט מחייב זיין. שטייט ווייטער אין די ברייתא וועגן פשרה, רבי שמעון בן מנסיא אומר, שניים שבאו לפניך לדין, צוויי וואס קומען צו דיר פארן תורה, עד שלא תשמע דבריהן, פאר דו גייסט נאך הערן די טענות, אוי, אפילו משתשמע דבריהן, האסט שוין אויסגעהערט זייערע ווערטער, ואי אתה יודע, דו ווייסט נאך נישט צו וועלכע צד להיכן דין נוטה צו וועם דו גייסט פסק'נען, אתה רשאי לומר להן קענסטו זיי נאך אלץ זאגן, צאו ובצעו, לאמיר מאכן שלום, לאמיר אויסארבעטן א פשרה. אבער, משתשמע דבריהן, דו הערסט שוין זייער ווערטער, ואתה יודע להיכן הדין נוטה, דו ווייסט שוין וויאזוי דו גייסט פסק'נען, אי אתה רשאי לומר להן צאו ובצעו, קענסטו שוין מער נישט זאגן מ'זאל מאכן א פשרה. so די תנא קמא פון די ברייתא האט געהאלטן, נאר משנגמר הדין טאר מען נישט מאכן קיין פשרה, נאר ווען מ'האט שוין געענדיגט. רבי שמעון בן מנסיא האלט אפילו פאר מ'האט גומר דין געווען. אויב די די דיין טראכט שוין ביי זיך אין קאפ, דו ווייסט שוין ווי דו גייסט, איז אויך עפעס דא א ענין פון גזל און טאר שוין מער נישט מאכן קיין פשרות. עס האט מען געהאט א שיטה פון רבי אלעזר בן דער זון פון רבי יוסי הגלילי וואס איז מחמיר נאך מער, די second מ'האט אריינגעוואקט אין בית דין טאר מען שוין מער נישט מאכן קיין פשרות. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, פותר מים ראשית מדון ולפני התגלה הריב נטוש. טאמער דו ווילסט מאכן שלום צווישן צוויי בעלי דין, דו ווילסט זיין א פותר מים, בארואיגן א מחלוקת וואס איז similar צו מים וואס קאכט און ס'פארט אזוי מ'וועט זעהן אין די גמרא, דו ווילסט מאכן א פשרה, טו עס אבער ראשית מדון, אנהייב פון די מחלוקת, פאר מ'גייט דן זיין, אריינגיין אין די דין תורה. און די פסוק פירט אויס, ולפני התגלה הריב נטוש, קודם שנתגלה הריב, פאר ס'איז דיך קלאר געווארן דיין קאפ די הלכה, דו האסט נאכנישט געהערט פון זיי די פרטים, דו ווייסט נאכנישט וועלכע וועג דו גייסט פסק'נען, אתה יכול לנטשו, קענסטו זיי ארויסשיקן, איבערלאזן די דין תורה זיי זאלן מאכן א פשרה. אבער משנתגלה הריב, דו האסט שוין אויסגעהערט די ווערטער פון יעדע צד, און דו ווייסט שוין ווי אזוי דו גייסט פסק'נען, אי אתה יכול לנטשו טארסטו שוין מער נישט מאכן קיין פשרה. ריש לקיש אמר, ריש לקיש זאגט, שניים שבאו לדין, צוויי מענטשן וואס קומען אין בית דין אריין, אחד רך ואחד קשה, איינער איז א גרויסער בעל מחלוקת, ער פייניגט די דיין, ער גייט אים דערגיין די יארן פארוואס ער האט נישט גע'פסק'נט אזוי ווי אים, די דיינים האבן מורא פון אים, איז עד שלא תשמע דבריהן, פאר דו האסט נאכנישט אויסגעהערט די צדדים, או משתשמע דבריהן, האסט שוין אפילו אויסגעהערט, אבער ואי אתה יודע להיכן דין נוטה, דו ווייסט נאכנישט וועלכע צד דו גייסט פסק'נען, אתה רשאי לומר להם, מעגסטו נאך זאגן, אין אני נזקק לכם, איך וויל נישט פסק'נען, איך I want to walk away from this דין תורה, I rest my case, איך ווייס נישט וואס, איך וויל נישט זיין involved, איך וויל נישט ווערן involved, אויף ענגליש איז די ווארט, he wants to recuse himself, איך האב מיט דעם נישט קיין שייכות, פארוואס? ווייל שמא נתחייב חזק, קען זיין דער שטארקע גייט פארלירן די דין תורה, ונמצא חזק רודפו, דער שלעכטע מענטש גייט אים פייניגן די גייענדע יארן, to avoid it קען ער זאגן I don't want to get involved מיט די דין תורה. אבער, משתשמע דבריהם, דו האסט שוין אויסגעהערט, ואתה יודע להיכן הדין נוטה, דו ווייסט וויאזוי דו גייסט פסק'נען, אי אתה יכול לומר לו, און דעמאלס טארסטו שוין מער נישט זאגן איני נזקק לכם, איך וויל נישט פסק'נען פאר ענק, נאר וואס דען ער דארף ענדיגן דין תורה even though ער ווייסט ער גייט ליידן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, א warning צו די דיינים, לא תגורו מפני איש, האטס נישט מורא פון די מענטשן, אבער אזוי איז די הלכה, האסט שוין אנגעהויבן, האסט שוין אויסגעהערט, דו ווייסט וויאזוי דו גייסט פסק'נען, מוזטו עס accept ן. נאך א מהלך אויף לא תגורו מפני איש, רבי יהושע בן קרחה אומר, מנין לתלמיד שיושב לפני רבו, אויב א תלמיד זיצט פאר זיין רבי, ס'דא א קומט א דין תורה פאר די רבי, נישט אז ער איז די דיין, נאר פאר די רבי קומט אן די דין תורה, און דער תלמיד זיצט דארט און הערט אויס, ער נעמט שימוש, וראה זכות לעני וחובה לעשיר, דער תלמיד זעט אז די עני איז גערעכט, און ס'זעט אויס ווי די רבי גייט פסק'נען אזוי ווי דער גביר, מנין שלא ישתוק, וויאזוי ווייסטו אז אלס די כבוד פון די רבי איז נישט קיין תירוץ, אדער אלס די כבוד פון דער גביר איז נישט קיין תירוץ זאלסט שווייגן, נאר ער דארף דערמאנען די רבי די הלכה, שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק לא תגורו מפני איש, האב נישט מורא פון קיין מענטש, נישט פון די גביר און נישט פון די רבי, זאג עס אוודאי בדרך כבוד, אבער דארפסטו מעורר זיין. ורבי חנן אומר, לא תכניס דבריך מפני איש, תגורו מיינט זאלסט צוזאמנעמען דיינע ווערטער, האלט עס אינעווייניג, ניין עס איז אסור, דארפסט ארויסגעבן דיינע ווערטער און עס ארויסגעבן מען זאל וויסן די ריכטיגע הלכה. פירט אויס די ברייתא, והוא עדים יודעין את מי הן מעידין, עדים וואס קומען אין בית דין עדות זאגן, זאלן זיי וויסן ס'איז כאילו זיי זאגן עדות אין די אייבערשטער אליינס כביכול, ווייל אויב זיי גייען זאגן שקר, גייט ארויסקומען געלט שלא כדין, אדער מען גייט נישט זאגן די אמת, דורך דעם גייט נישט דער תובע קענען מאנען זיין געלט, גייט מען מטריח זיין די אייבערשטער עס צוריקצוגעבן אויף א אנדערע אופן, ווייל די אייבערשטער גייט אלעמאל צוריקגעבן יעדע מענטש, קיין איינער קען נישט אוועקנעמען פון איינעם וואס קומט וואס וואס מען קען נישט, ס'זעט אפשר אויס אין דער וועלט אזוי, אבער די אייבערשטער וועט אלעמאל מאכן ס'זאל צוריקקומען צו די ריכטיגע מענטש, אבער דורך דעם וואס דו זאגסט פאלשע עדות, אדער דו זאגסט נישט א certain עדות, גייסטו מטריח זיין די אייבערשטער. ולפני מי הן מעידין, פאר וועם זאגט מען עדות? פאר די אייבערשטער, אזוי ווי מען באלד זען אין די גמרא, ומי עתיד ליפרע מהן, טאמער דו גייסט זאגן שקר, ווער גייט ענק שטראפן? די אייבערשטער, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ועמדו שני האנשים אשר להם הריב לפני ה', די צוויי מענטשן, די עדים, וואס זאגן, גייען שטיין בשעת'ן עדות זאגן לפני ה', והוא הדיינין יודעין את מי הן דנין, וועם גייען זיי פסק'נען, כאילו זיי פסק'נען אויף די אייבערשטער אליינס, אזוי ווי מען וועט זען אין די גמרא. ולפני מי הן דנין, פאר וועמען פסק'נען זיי, אין front פון וועמען, פאר די אייבערשטער, ומי עתיד ליפרע מהן, ווער גייט נקמה נעמען טאמער זיי פסק'נען נישט ריכטיג, די אייבערשטער, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, אלוקים ניצב בעדת אל בקרב אלהים ישפוט, די אייבערשטער שטייט דארט און ער איז משרה שכינה צווישן די דיינים, דאס איז די עדת אל, דאס איז דער צווייטער אלהים, און זיי פסק'נען אין front פון די אייבערשטער. וכן ביהושפט, ביי דער קעניג יהושפט שטייט אויך, ער האט אוועקגעשטעלט שופטים, דיינים, און ער האט זיי געזאגט ווי אזוי זיך אויפצופירן, הוא אומר שטייט אין פסוק, ויאמר אל השופטים, ראו מה אתם עושים, קוקטס וואס עטס טוטס, וואסערע גרויסע אחריות עטס האט, כי לא לאדם תשפטו, עטס פסק'נטס נישט פאר א מענטש, כי לה' נאר פאר די אייבערשטער. זעהן מיר די פסוק רעכנט כאילו מען פסק'נט נישט פאר א בשר ודם, פאר א מענטש אליינס, נאר כביכול דו משפט'סט אויך די אייבערשטער אליינס, so be very careful. איי וועט א דיין וועלן זאגן שמא יאמר הדיין אויב ס'איז אזא הארבע זאך וואס פעלט מיך עס אויס? מה לי בצער הזה וואס פעלט מיך עס אויס? וואלט נישט בעסער געווען ס'זאל מיך צוריקהאלטן פון פסק'נען בכלל? תלמוד לומר שטייט אין פסוק, יהושפט האט געזאגט דארטן ועמכם בדבר משפט, טוטס וואס עטס קענטס, פסק'נטס וואס עטס ווייסט וויאזוי ענקער הארץ ציט ענק וואס די הלכה איז ריכטיג, און based אויף די טענות די ראיות די עדות וואס עטס האטס ממילא וועט עטס נישט ווערן געשטראפט אויף דעם. אין לו לדיין אלא מה שעיניו רואות, א דיין ווייסט נאר וואס ער זעט און based אויף דעם דארף ער פסק'נען זיין פסק, אפילו ער מאכט א mistake, עט ער נישט ווערן געשטראפט אויף דעם, און ממילא האלט דיך נישט צוריק וועגן די האסט מורא גייסט מאכן א mistake. Now, היכי דמי גמר הדין, וואס הייסט, אונז האבן געלערנט אז נגמר הדין, once מ'האט געענדיגט אין תורה, טאר מען שוין נישט מאכן קיין פשרות, so וואס הייסט א גמר הדין, היכי דמי גמר הדין, אמר רב יהודה אמר רב, איינמאל די דיינים האבן געזאגט איש פלוני אתה חייב, איש פלוני אתה זכאי, that's the end of the דין תורה, און ממילא די case איז closed, קען מען שוין מער נישט מאכן קיין פשרות, on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.